matta, ergut ootuses, elad kesketunnil sa jahmata. Otsid kohta, kuna kätt kuu risti kärmik sai, aarad naasi külma vett, kõik see unistus oli vaid. Ahmad kaabus armad, ei ootad kedagi ja seia, et kui sulla piitust välja, meedutada sul miskid hea. Jätke võtmed välja, ole kuidel ahkute, et võiks tulla keegi külla, keda ootate, mida moori. Piletid on müügil paarist koha pealt või interneti teel ülekandega kuni 05.11.2020. Heiki Hainsalu selgitus Pidu Sodiagis 6. november 2020. Eelmüügist ostetud piletid saate kätte peole tulles koha pealt ostja nime alusel. Piletite arv on piiratud. Koha pealt ostes on pilet 5 eurot. Lauakohtade broneerimine ja peo info telefoninumbril 508752. Türa, võt, see tuleb norm pidu türa. Palju siin minejaid on? 31 inimest osaleb, türa. Tim. Osalen. Ma ei tea, kas teie osalete, aga mina osalen. Ja türa, me paneme siukse kräu maha reedel, et ei kujuta ette ka. Nii et olge kohal kell 9 õhtul UTC plus 02. Minus 0200 UTC plus 02. Just, täpselt. Sodiak, DJ Heiki ja Popstar Rights otsivad superstaari karaoke ja 90-ndad. Vot see tuleb möll, ma ütlen teile. See tuleb möll. See tuleb norm möll. Vaata veel. Tere, oi, pile. Ma ei tea, kas teie ootate, aga mina ootan. Mina ootan. Mina olen valmis juba. Kallid sõbrad, olen Popstar Rights. Kui tahad... Türa, 16 pluss pidu on see. Mida vittu? Kõik mu vaatajad saavad ka tulla ju. Nii et tulge muidugi. 16 pluss pidu, isegi herteks saab sisse. Davai, lämme. Kõik kuradi kermoksid ja värgid särgid. Türa, te saate kõik normilt möllata seal. Muidugi. Lämme. Kallid sõbrad, olen Popstar Rights. Kui tahad, et sinustki saaks superstar või popstar, tule... 6. novembril Tartusse kultuspaar Sodiak, Riia 24B. Tule hea tujuga, pidu algab kell 21.00. Võtta kaasa oma sõbrad, saame laulda, koos tantsida. Kohtumiseni, hei! Ta on nagu vihane iga kord, kui ta ütleb seda hei! Ta on nagu hei! Ta on nagu vihane minu meelest. Sõprade hulgas populaarne ajaloo ringi lauamängu õhtu. Open link. Nii. Karl Joosep on pannud, et tema läheb. Lähme võtame ta sõbralistist ära. Karl Joosep. Eemalda sõprade hulgast kinnita. Väga hea, üks depressiivne inimene vähem. Seeri linki või? Mulle meeldib, et see skin, et mingi jookseb eest ära vaata sellelt lesparilt. Mingi veits nagu kardab. Mingi väga ei taha sisse ka saada. Mida sa teed? Vaata, mida sa teed! Vaata endale otsi! Our time will come! Adolf Hitler siin! Oi, siin ma pean korra ära mõtlema. Miks on need eided, nagu kõige räigem naistega ongi see, et nad tulevad sulle näkku vaata. Nad suruvad sulle ennast nagu näkku ja siis nad tulevad hakkavad mingi õõruma vaata, et mingi fuck off vaata, värgid särgid, et mingi mine ära. Ja siis nad nagu naudivad lihtsalt seda tähelepanu, et sa nagu sisuliselt ei saa midagi teha. See on see hea casual. Miks sa arvad, et sa võid?
see Taan on mul olnud, ma uut see Taani nagu, kui ma oleks see Taani tahtnud, nagu ma rääksin chatis ka, et ma uurisin, et äkki ma saan oma vana see Taani tagasi, kuradi, tagasi osta. Ja teate palju see vend küsis või? See vend küsis mu vana see Taani eest 3,7 tonni. Vend küsis 3,7 tonni. Ja siis ma olin mingi, et mida vittu. See vend sai kaks korda rohkem kui mina, kui ma tegin seda kuradi mingi, mis iganes seda müüsin neid pileteid. Aga mida vittu. Täitsa putsis. Ja see sinine. Ja seal pole ülevaatustega kindlustus, mitte midagi, seisab lihtsalt. See vend mingi käib kuskil mingi Soomes tööl, elab ema juures kuskil seal Põlvas. Mina ei tea, igane. Ja siis vedeleb seal kuskil, mädaneb lihtsalt. Ja siis ma ütlesin, ma ostan ära sult, et ma olen seal nii palju... Ei, nüüd on mingi, ta müüs see vend, kes võitis, see müüs eelmine aasta edasi. Nii palju, kui ma juttudest olen kuulnud, siis see vend, kes võitis selle Bemmi, ta sõits 2 aastat ringi vist sellega ja siis ta eelmine aasta suvel müüs maha või sügisel, müüs maha mingile sõbrale endal selle auto pooleteise 1000 euroga, 1500 eurot ja siis see sõber, kes tal selle ära ostis, see pani esimesel nädalal, pani auto müüki 2,8 tuhandega. Ja esimese nädalaga müüs maha sellele vennale, kes nüüd Põltsamaal omab seda autot. Vend teenis vahelt 1300 eurot. Saad aru, 1300 eurot. Ja see müüs edasi kaekuma. Ja nüüd on sellel vennal mädaneb põllu peal. Ei no, ma siin vaatsin ühelt poolt teiselt poolt värgit ja ega ma ütlen ausalt, ega ülevaatust ei saa ka sellepärast, et no põhi on ikka täiesti ära mädanenud ja ma ütlen ausalt, et mootor kõradi õli või lahma põli välja värgit-särgid, et sellele ülevaatust nii kui nii praegu ei saa, et see vajab täieliku riivärki. Palju tahad selle eest? No teeme 3,7 tonni.